Tere! Mina olen metsakoer. Head aega! Tere! Minu nimi on Luule. Ma olen ühastunud. Minu nimi on Ma. Ja minu venna nimi on Luitsi. Minul on palju sõpru. Tere! Minu nimi on Elly ja mul on Edile. Tere, minu nimi on Elly. Tere, mu nimi on Saara. Tere, minu nimi on Tikrina ja head aega.